stay tuned you are going get your first hundred subcribers this video you know sticking there hanging there 13 welcome to my youtube channel my name is linda chukwuesi if today is your first time of watching my program you are welcome high. i give you a warm welcome thank you for stopping by thank you for watching my program so guys in dis video i am going to teach you how to get your first hundred subscibers very fast and before i continue if you are not yet subscibed to dis wonderful channel what are you waiting for please hit dat red button dat say subscibe beside dat red button is a notification bell the essence of that bell is for you to be informed each time i upload a new video so that you go and check it out and for my old followers i say thank you so much thank you thank you i love each and every one of you i appreciate you and also for my viewers i say thank you for watching my program many people are watching my program but they are not yet subscribe please i beg you to consider hitting also that bell that says subscribed and you turn on the bell notification so that you be informed each time i upload a new video and if you are a con ten t creator like me you want us to be family dont just was. leave a genuine comment through that comment i will come to you and we become one family thank you everyone please do not skip this video stay tuned watch this video to the end so that you will understand what im going to say in this video. And if you are a new YouTuber like me, you will find this video very nah, let's get started. So, guys, you know, when I started the YouTube program, I was thinking maybe if you make a video and upload it, people will come and watch and, and subscribe it there. It's not like that all. Oh. So, I am going to teach you some tips that will help you to get your first. hundred suscribers very fast so the number one thing is that you want to start up a a youtube channel and you want to make it as a business or you just wanna be a youtube ah first of all after making your video before you upload it tell your friends tell your family tell those people around you hey guys i want to start up a youtube channel i hope you will suscribe to my channel i hope you be watching families anybody around you that you know that will watch your program you have to start from somewhere you cannot just upload your video in youtube and you expect people to come and watch you people who knows you are the ones that suppose to start watching your video before others will join except if you are. doing content that is going viral which i know that is very rare now so when you upload this video on youtube i believe you might have have a um, whatsapp account instagram facebook share this video which you have uploaded to youtube to your friends families ask them hey guys i have finally uploaded this video i have finally opened a youtube account please visit my channel by clinking on dat link on di link of di video dat i send to you it go take you to youtube den you watch my video and you suscribe and you like di video you start from der at least if you get if you can get ten pipo or twenty pipo depending on di number of families and friends you have if you can get dis pipo to to suscribe to you to watch your uh, video it will help. n number two is that then. you should be consis ten t what do i mean its not wen you upload a video dis month next two months you have not upload anything people will think that you are not serious but if you remain consis ten t if you upload like two times a week once a week three or four times in a month people will know that you are serious and by the time they are seeing your video one day something will touch them to suscribe or to even watch your videos so when you upload once in a while they may think that you are not a con ten t creator or maybe you are the type of people that like uploading video they like there are some people in youtube they are not con ten t creators they only upload video that they upload video that they find interesting on youtube so that other people will join them to watch it so they are not a con ten t creator and these people they are not bordering about their followers or who views their videos but if you really want to be a con a con ten t creator you have to do all these things be consistent upload two times a week if you don't have such time you can upload at least once in every week so that people who be watching your video or who are watching your video including those your friends they will know that you are serious but when you upload once in two months people will not take you serious because serious What? so the third one that will help you to get yes. this get this one hundred suscriber's phrase is grind grind if you a if you a con ten t creator if you a a YouTuber you don know the meaning of grinding go and check it in the dictionary this is the only way I will tell you so you grind how do you grind by grinding <laughs> if you want to know what it means other people's live stream yes if you want to grow fast the most imp the the big youtubebers they will make a video and tell you this is how to uh, increase your or get followers fast but i have watched several videos they have not seen anyone that mention grinding grinding is the secret of obtaining your 100 followers or any amount of followers you want fast so visit other pipo's live a stream. lot when you go to live stream make friends with pipo even you can also visit the big youtubebers yes if you are a new youtubeber you have to visit the big ones learn something from them leave your genuine comment a comment that when after reading it they will say how oh, this person that wrote this eh uh, this type of comment to me is a. a nice person i have to check the person at the person will dress you and come to your home maybe after watching your videos he may subscribe and if he finds anything that is not good in your channel he can write it to you i say hey ga yeah, thank to, to do guys. it this way you have to do it the other way that is the essence of visiting or following big youtubers so when you go to live streaming that is when you want to grind You need, to, you need to show love to pipo there do not wait for dem to come to you you are the one who needs dis you have to go to dem first how do you do dis you go to dia channel watch dia videos if you like dia videos if di the con ten t they are creating something that you find interesting then you watch it and you suscribe to them then you leave a genuine comment so that they can visit you back this is how you grow i have said number one is to inform your friends your family your family second one be consis ten t this third one grinding the fourth one visiting live stream visiting live stream is very very important yes you are going to learn a lot of things that will help you grow your channel. When you go to a live stream, listen to what the person is saying. Yes, you have to what the person is saying. After listening to what that person is saying, then if you see people there, you check their channel out. Check if their content is something that you would like. To. If it is something you like, you subscribe and you turn on the bell notification so that anytime they upload, you will also go fast to check it. The fifth one always go to small channel like yours. Most of the times you will be going to big YouTubers. These people they have gone far. When you go there, nobody will notice you. But I think the best thing or the the way to grow fast is by small YouTubers helping themselves coming together to form. a group where you support yourself you watch each other videos you susci to each others this will help a long way support small youtubeurs support your fellow small youtubeur then this person will come back to you and before you know it you will grow next one is watch the type of content oh, no, you create before you create a youtube account. You might have had something in mind that you want to be doing on YouTube, but when you go in there, you find out that that um, this thing that you want to do, that is your hobby, that you want to be doing, your audience don't like it. So, audience need is very, very important in YouTube. You have to find that. You have to figure out what. your audience likes you have to figure out or find out what your audience what likes that? you you like cooking you come to youtube you be recording your cooking videos nobody is watching it you upload nobody is watching it that alone will tell you that your audience they don't like that thing you are doing what you need to do is just to add up another thing just try something new anything you try and maybe you are been getting twenty views ten views and you tried a new thing and you got hundred views that tells you that this is what your audience needs therefore you should you should switch to that thing that your audience needs because audience needs is very very important i hope you have learned something from this practice it you will get your first hundred followers within two days yeah you can do it you can do it within two days you or three days you can get your first hundred followers if you follow these steps that i have just listed above you will get your first hundred followers. And YouTube will send you a congratulatory message by welcoming you into the YouTube society. But it's not easy, at least it feels so joy and happy for you to be welcomed in a community or society like this. So, check it out, practice it. You will see that what I have just said is nothing but the tuth thank you for watching thank you for lis ten ing to me if you have not yet signed to my channel i beg of you again please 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 please, please hit that button that say subcribe beside it is a notificaton bell the essence of that bell is for you to be informed each time i upload a new video my old followers you guys are amazing thank you so much for now i will say bye bye until we meet again in my next video bye bye i love you all take a kiss. Mm. <laughs>